3 güne kalmaz sultanın huzurunda oluruz Halime Sultan. Yiğit'in gönderdiği mektubu okuyunca sultanımız Yiğit'in masum olduğuna inanacak Ertuğrul. İnşallah Halime. Eğer köpeğin ihanet içinde olduğunu ispat edemezsek... sadece biz değil devletimiz de tehdit altında kalır. Boyanı da Boğaç'ı da sultanın huzuruna çıkarmak zorundayız. Ya haydi kardeş, açlıktan öleceğiz. Al kardeş al. Kardeşler. Verin şehzadeyi bana. Celladımız gelmiş Boğaç. Zorluk çıkarmayın. Yapmayasın beyim. Sana onu vermeyeceğim. Yiğit Alp, Ertuğrul Bey'imin bize emanetidir. Onu sana veremeyiz beyim. Size zarar vermek istemem. İndirin pusatlarınızı. Yapma beyim. Canımız pahasına onu koruyacağız. Önümden çekilin. Kendini de, Ertuğrul Bey'imi de, babamızı da felakete sürüklersin. Yapma beyim. Atlar! Saldırın! Ertuğrul kim bunlar? Ağabeyim. Yiğit. Sen burada bekleyesin Halime.